أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين وإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. इस आयत का तर्जुमा ये है Bu ayetin meali şöyledir. Kendi mallarını, Allah yolunda mallarını harcayanlar Allah-u Teala'nın rızası için, onların örneğiyle bir bahçe gibidir ki yüksek yerde olsun ve yağmur gelsin ve o meyvesini versin. Eğer kuvvetli yağmur olmazsa az yağmur dahi yeter ve Allah-u Teala herkesi görendir. Bu ayeti kerimede Yüce Allah müminlerin Allah Teala'nın yolunda Allah Teala'nın rızasını elde etmek niyetiyle mal yapmalarının örneğini ileri sürüyor. Onlar öyle kimselerdir ki Allah Teala'nın yolunda şu gayeyle para sarf ederler ki Allah Teala'nın buyruğuna göre onun yolunda mal sarf ederek Allah Teala'nın rızasını elde edenler olsunlar. İkincisi, kendi kavimleri ve merkezlerini kuvvetlendirsinler. Bu çağda İslamiyet'in talimatı ve tebliğinin yayma görevi Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a verilmiştir. Ve kendisine inananların dahi görevidir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın misyonunu tamamlamak için can, mal ve vakitlerini harcasınlar. Her çağda ve her kavimde gelen peygamberler kendisine inananlara mal özverisinde bulunmayı tavsiye ederler. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi buyurmuştur. Din hizmeti için din yolunda kendi mallarının bir kısmını vermeniz lazım. Ancak o zaman gerçek iman anlaşılır. Ve mümin kesinlikle din uğruna mal özverisinde bulunurlar. Ve bu özverinin gayesi birisine minnet etmek olmuyor. Aksine şu arzu oluyor insanın kalbinde ki bizim Rabbimiz bizden razı olsun şu yahut bu yolla.
bizim nefislerimize sebat nasip olsun. Biz kendi iman ve ikanımızda kuvvetlenelim. Yakinde bizim kavmimiz ilerleyen bir kavim olsun. Biz mümkün olduğu kadar kendi malımızla dahi zayıflara kuvvetlendirelim. Zayıfları. Biz bu çağın imamını ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek kölesine biat ettik. Biz onu elde eden olalım. Hangi gayeyle biz onu yaptıysak onu elde edenler olalım. Öyle kimseler nefsani düşüncelerden üstün olarak düşünürler. Onların nefisleri onlara özveride bulunarak Allah-u Teala'nın rızasını elde etmeye dikkatlerini çeviriyor. Sonra onlar özverinin yüksek seviyesini elde ederler yahut elde etmeye çalışırlar. Ve daha sonra Yüce Allah dahi böyle kimselerin özverisini kabul eder. Onlara lütufta bulunur. Allah-u Teala bizim kalplerimizin durumunu biliyordur. Bizim niyetlerimizi biliyor. Onun için o bakmaz. Birisi büyük özveride mi bulundu yahut küçük bir özveride mi bulundu? Büyük fazla mı para verdi yahut az mı verdi? Allah-u Teala niyetlere göre ecir verir, mükafat verir. Onun için bu ayet-i kerimede Yüce Allah der ki Allah-u Teala'nın rızası için para sarf edenlerin örneği iki çeşittir. Birisi vabil yani kuvvetli bir yağmur, sağanak yağan yağmur. Ve ikincisi tal yani çiseleyen yağmur yahut şebnem çiğ gibidir. Fazla parası olan din için parasını harcar yahut harcayabilir. Ancak fakir adamın hasreti olabilir. Düşünebilir. Bu para vererek mal özverisinde ileri adım atıyordur. Zengin adam çok büyük para vererek Allah-u Teala'nın rızasını elde eden oluyor ve ona yaklaşmaya çalışıyor ya çalışıyordur ya belki de olacaktır ona yaklaşan. Benim elimde az para vardır. Ben nasıl ona eşit olabilirim? Yüce Allah der ki nasıl ki verimli yer için az yahut çiğ dahi yeterli olur. Toprak için aynı şekilde para zenginin parası tal yerinde olur. Yani az yağmur gibi olur. O da az para veren az onun rolü olmayacaktır. Özverinin mükafatını Allah verecektir. Her amelin mükafatını Allah-u Teala vermelidir. O zaman Yüce Allah sizin durumunuz ve niyetlerinizi biliyordur. Onun için o sizin az özverinizi dahi iki çeşit çoğaltacak ve daha fazla bereket verecektir. Meyve verecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferinde buyurdu. Bugün bir dirhem 100.000 dirhemden daha ileri gitti. Hesaplar arz ettiler. Ya Resulallah bu nasıl oldu bu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Adamın birisinin elinde 2 dirhem vardı. Onlardan bir dirhemi özveride bulundu, harcadı ve adamın yerinde çok fazla para ve malikanı vardı. O ondan 100.000 dirhem verdi. Onun 100.000 dirhemin vermesi çok az idi. Allah-u Teala niyetlere meyve veriyor.
ve o durumda yapılan amele göre mükafat veriyordur. Fakire teselli verdi. Düşünme ki senin az özverinin bir haysiyeti yoktur. Bu az veri dahi senin imanlarınızı kuvvetlendirendir. Aynı yerde cemaatin kuvvetlenmesine dahi sebep oluyor. Allah-u Teala'nın rızası uğruna bir his ile verilen, coşkuyla verilen mal Allah katında makbuldur. Allah-u Teala'nın bizim her amelimizi görüyordur o. Onun için bu gayeyi daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Yaptığımız her iş Allah-u Teala'nın rızası uğruna olmalı. Eğer bu düşüncemiz olursa ancak o zaman Allah-u Teala'nın lütuflarına gerçek varis olabiliriz. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında genellikle kendisine inananlar fakir insanlar idiler. Fakat özveride o kadar ileri seviyedeydiler ki bir seferinde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onları methederek şöyle buyurdu. Ben görüyorum yüzlerce insan öyle cemaatimizde vardır ki onların bedeninde belki elbise dahi zor oluyor. Belki çarşaf yahut etek zor buluyorlar. Onların bir malikaneleri yoktur. Ancak onların sonsuz ihlas ve iradetiyle, sevgi ve vefa ile tabiatında bir insan hayret hissediyor. Zaman zaman onlar bu özveride bulunuyorlar. Yahut onların etkileri yüzlerinden belli oluyor. Onlar kendi imanlarının öyle kuvvetlidirler ve yakinleri öyle doğrudur ki sıddık ve sefada öyle ihlas sahibidirler ki ve vefalı olurlar ki eğer mal zenginler, dünya lezzetlerine alışık olanlar o lezzeti bilirlerse ona mukabil her şeyi vermeye razı olurlar. Sonra bir yerde şöyle diyor Mesih Maud Aleyhisselam, biz görüyoruz ki bu cemaat içinde ihlas ve sevgi de çok ileri adım atmıştır. Bazen cemaatin ihlası, sevgisi ve iman coşkusunu görerek biz dahi hayret içinde kalıyoruz. Öyle ki düşmanlar dahi hayret ederler. Onun için vefa ve ihlasta ileri adım atmak ve iman coşkusunun olağanüstü bir seviyesi öyledir ki fiili izharı belirtisi bugün dahi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatinin üyelerinde biz görüyoruz. Hatta ihlas ve vefada ileri adım atma nev mubayinlerde o kadardır ki daha onların terbiyesi üzerine az zaman geçmiştir. Fakat insan hayret eder. Bu az zamanda onlar o kadar ileri adım attılar. Fakat Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek sevgisine olan sevgi ve hilafete olan vefa ve ihlas seviyesi o kadar yüksektir ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi düşmanlar dahi hayret içindedirler. Bu nedirler bu cemaat? Bunlar bu zatlarda öyle bir değişiklik yaratmıştır. Bunlar lütfen Allah-u Teala'nın bir lütfudur özellikle. Allah-u Teala onların iyi tabiatları ve saadetini görerek onlar üzerinde lütfetmiştir. Bu iyi tabiat ve iyi fıtrat ve biyetin hakkını verme rızası ve halife olan vefa alakası, ilişkisinin belirtisi bunların sözlerinden ve amellerinden belli oluyor. Bugün dünya insanları maddiyata dalmıştır. Bunlar mal özveride bulunarak birbirlerinden daha ileri seviyededirler. Ki Allah-u Teala'nın rızasını elde edelim. Onlar bilirler. Allah-u Teala'nın rızasını elde etmenin bir yolu Allah-u Teala'nın yolunda mal harcamaktır. Kimdir ki bugün bu cemaat Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla
Allah-u Teala verdiği sözlere göre kurulmuştur. Bu cemaat hakkında desin ki bunlar zayıflıyorlardır. Bu cemaat kuruldu. İlerlemek için ve çoğalmak için kurulmuştur. Ve düşmanların hiçbir saldırısı ona asla zarar veremez bu cemaate. Allah-u Teala'nın lütfuyla bu çoğalıyor. Mal özveriden bahsediyoruz. Bununla alakalı olarak bazı olaylardan bahsedeceğim. Nasıl insanlar özveride bulunarak kendi imanlarını ve yakinlerini belirtiyorlar. Ve sonra Allah-u Teala dahi onların imanlarını nasıl sebat veriyor onlara. Sierra Leone'un bölgesi, Afrika'nın bir bölgesi, uzak bölgede adamın birisi var. Onun hakkında oranın murabbimiz beyan ediyor. Biz tur attık, oraya gittik tur için. Ayın sonuydu. Orada bir cemaatin arkadaşlarını Vakfe Cedid'e dikkat ettirmek için dikkat ettirdik. Dikkatlerini çektik. İnsanlar camideydiler. Dikkatlerini çektik. Oranın imamı Şeyh Osman çanda için para topladıydı, biriktirdiydi, verdi. Ve dedi ki biz sözümüzü tamamlayamayız. Biz rızamız şudur ki hedefimizi tamamlayalım. Şu anda bir imkan yok fakat her neyse muallime dedi ki dua edin, dua ettirin. Lokal misyoner beyan ediyor. Ben dua ettirdim, imam oldum duada ve herkes yüksek sesle amin dedi. Sonra ben geri motosiklete binerek merkeze geri döndüm. Daha ben merkeze gelmemiştim ki o imam telefon etti bana. Ben sizinle görüşmek için merkeze geliyorum. Ben hayret içinde kaldım. Daha yeni ben oradan geliyorum ama şimdi telefon geldi. Lokal imam bana geldi. Dedi ki biz dua ettiydik. Onun etkisi şöyle oldu ki az müddet sonra benim bir akrabam geldi ve cebine el koyarak 100 milyon benim elimin üzerine koydu ve benim için dua için söyledi. Bunu görerek ben orada Allahu Ekber sloganları atmaya başladım yüksek sesle. O adam çok hayret içinde kaldı. Bu nedir? Ben ona anlattım. Bizim bir sözümüz vardı Vakfe Cedid'in çandasının. Onda biraz para azaldıydı. Şimdi dua ettik daha yeni ki Allah-u Teala bunu gönderdi ve bu para bana verdi. O imam Şeyh Osman dahi bütün o parayı 100 milyon hemen gelerek Vakfe Cedid'in çandası olarak yatırdı. O para onlar için büyük rakam idi. Bizim sayımız çok azdır. Eğer değiştirirsek 6,5 sterlin olabiliyor. Ancak fakat onlar için çok büyük özveriydi. Allah-u Teala'nın lütuflarını cezbedendir bu. Her ne para geldiyse ihlas vardı. İhtiyaç kendi yerinde tutmadı. Hemen gelerek merkeze yatırdı. Bu örneklerdir ki orada bir dirhem 101 dirhemden daha ileri üstün çıkıyor. Şüphesiz Allah-u Teala onları sevgi gözüyle görmüş olacaktır. Sonra şuna bakın. Özverinin seviyeleri bir yerde değil. Erkeklerde değil. Kadınlarda dahi biz onları görüyoruz. Çad adlı bir ülke var. Oranın müballigi murabbisi diyor. Burada dahi Allah-u Teala'nın lütfuyla çok büyük ihlas sahibi kimseleri cemaat içinde çıkıyor. Cemaat Çad'ın çoğu New Mobile'lerdiler bir üye, bayan bir üye
Ümmü Hani 70 frank söz verdi vakfı cedid olarak. Yatıramadı. Yanında bir deve vardı. O deveyi 170 bine sattı. Vakfı cedidin parasını dahi verdi ve geri kalan karasını cebinde tutmadı. Onu dahi değişik çandalar şeklinde verdi cemaate. Sonra Togo başka bir ülkedir. Orada bir Ahmedidir. İbrahim insanların hayvanlarını otlatıyor, keçileri filan otlatıyor ve geliri neyse çok özveride bulunuyor kendi hesabına göre. Orada söz verdi. Sözünü tamamlayamadı. Yakında bir kenar su vardır, akarsu. Akarsudan kum getiriliyor. Bu da geceleyin çalıştı, işçilik yaptı. 2 kamyon doldurdu ve elde ettiği parayı Vakf-ı Cedid'in çandası olarak verdi. Niye o kadar özveri çaba sarf etti? Sonra o kadar çabadan sonra o kadar para dahi kendi cebinde tutmadı. Yalnız şu gaye için Allah-u Teala'nın rızasını elde etmenin idrakına sahip olmuştur. Sonra erkek yahut kadın yahut yaşlıların söz konusu değil. Gençler ve çocukların durumu dahi aynen böyledir. Belize Orta Amerika'nın bir ülkesidir. Binlerce kilometrelik mesafe vardır buradan. Orada dahi halife hiçbir zaman gitmemiştir. Yeni Ahmedidirler orada hepsi. Fakat onların düşüncesi birdir. Afrika'nın olsun yahut Amerika'nın olsun yahut adacığın olsun yahut Asya'nın olsun bu bir düşüncedir. Bu öyle bir inkılaptır ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onu yaratmıştır. Gerçek şöyledir, olay şöyledir. Orada bir çocuk var 14 yaşında. Tehrik-i Cedid'in çandasını verdi. Onun zikrini ben daha önce yaptım. İnsanlar ona tebrik ettiler. Kanada'dan birisi ona $200 hediye olarak gönderdi. Bu sen özveride bulundun, benden bu mükafattır. Şimdi o çocuğun durumuna bakın. 14 yaşında bir genç bir çocuktur. Burada olursa hemen oyun satın alalım diye düşünüyorlar çocuklar. O dedi ki ben security card istiyordum. $30 gerekliydi. $30 ben ayırdım. Geri kalan $170 çanda olarak veriyorum. Fakir ailenin çocuğudur. Dedi onlara. Bu senin kendin için, kendi masrafı için ısrar ettiler. Bunu ayrı tut fakat ısrar ile bütün parayı çanda olarak verdi. Aidat olarak. Özveride bulundu. Budur dini dünyadan üstün tutmanın örneği. Allah-u Teala'ya dua ediyorum. Bu çocuk bu düşünce daima devam etsin. Ve maddiyatı ortamdan Allah-u Teala bu çocuğu korusun. Sonra Jamaika başka bir ülkedir. Bir hadim Yasin Bey. Bu çocuğun adı dahi Daniel'dir. Uzun zikrettiğim adamın adı Daniel'dir. İşsiz idi uzun zamandan beri. Sokaklarda ufak tefek erzakları, çikolata filan satar alarak geçiniyordu. Ancak bu durumda dahi düşünüyordu. Ben mal özveride bulunmalıyım. Vakf-ı Cedid'in çandasına söz verdim ve yıl bitmek üzeredir ve elimde bir şey yoktur. Sonunda bir gün akşamleyin aralığın sonunda merkezi mürebbimize geldi ve dedi ki bugün $400 Jamaican dolar ben gelirim oldu.
%25 çıkararak ben $100 size Vakfe Cedid çandası olarak veriyorum. फिर Sonra एक गरीब मुल्क के fakir bir ülkenin अहमदी के इखलास व Ahmet'in ihlası, vefası अल्लाह की रजा ve Allah-u Teala'nın rızasını और उसकी मोहब्बत ve onun sevgisini cezbetmenin olağanüstü bir örneğine bakın. İnsanlar diyorlar ki bunlar tahsil görmemiş insanlar, fakir insanlardır. Fakat bunlar tahsil görmüş insanlardan daha fazla din idrakına, din bilgisine sahiptirler. Ve kalp bakımından zengindirler. Guinea Conakry adlı bir ülke var. आज कहते हैं Buradaki murabbi diyor ki कि वक्फे दीद के माली Vakfe Cedid'in mal özverinin son 10 gününde वक्फे दीद की Vakfe Cedid'in önemini ve bereketleri konusunda hutbe verdim. मैंने जो खुद बात Ve ben Emirül Mu'min diyor ki benim hutbelerimin iktibaslarını dahi sunduğu bu murabbi जमात को तलकीन की cemaate nasihat etti. माली कुर्बानी Dikkatlerini çekti maz özveriye doğru. Hutbenin sonunda fakir birisi fakat çok ihlas sahibi bir Ahmedi मूसा साहब ने अपनी Musa Bey cebinden var olan parayı aşağı yukarı 218.500 frank निकाल कर Guinea çıkararak Vakfe Cedid çandası olarak verdi. इशार किया Ben sordum. बड़ी रकम आपने दी है Çok büyük para verdiniz. Geçen sene de hiç büyük para verdiğiniz sebep ne? लगे कि मेरे Dedi ki benim kalbimde खलीफतुल मसीह Halifetul Mesih'in bu sözü bir çivi gibi çakıldı, kalbime girdi. दिल में Ki bir kalpte दो मोहब्बतें नहीं iki sevgi bulunamaz. या तो बंदा खुदा से मोहब्बत Ya Allahu Teala'yı sevsin insan yahut malı sevsin. यही वजह है Bu sebepten dolayı मौका मिलता है ben her ne zaman fırsat bulursam ben çaba sarf ederim ki amel ile dahi ben onu belli edeyim. कहने लगे कि मेरा ईमान Diyor ki benim imanım हज़रत अबू बकर सिद्दीक Hz. Ebu Bakır Sıddık radıyallahu anh gibi değil, mümkün değil ki evin bütün malını Allah yolunda ben harcayayım. लेकिन ये तो कर सकता Fakat bunu yapabilirim जेब में मौजूद सारा ki cebimde var olan bütün malı ben Allah yolunda harcayayım. खास भी करता Ve dua rica ediyorum. अल्लाह मुझे Allah-u Teala bana Hz. Ebu Bakır radıyallahu anh gibi iman dahi nasip eylesin. और दूसरी बड़ी वजह ये है Ve ikinci sebep şudur ki कहने लगे कि जब dedi ki कुर्बानी में हिस्सा ben mal özveride bulunalı başladığımdan beri Allah-u Teala bana imanı vermiştir. İmanı dahi çoğaltmıştır ve ben kendimde olağanüstü bir değişiklik görüyorum. ये है Budur सोच और इदराक düşünce ve bilgi बहुत से पढ़े लिखों में नहीं ki birçok tahsil görmüş insanlarda dahi olmayacak. फिर अल्लाह ताला Sonra Allah-u Teala ईमान में बढ़ने के भी imanda ileri adım atmanın nasıl yollarını açıyor, bu konuda başka bir olay vardır. गिनी को नाकरी एक मुल्क Guinea Conakry adlı bir ülke var. वहाँ के Oranın एक मुखलिस साहिब हैसियत ihlas sahibi ve zengin bir Ahmedi Al Hasan Bey कहते हैं कि मैंने चंदे की रकम diyor ki ben çanda parasını bir zarfa koyarak पे रखी masamın üzerine koydum. Tüccardır o. और मसरूफियात की वजह से मिशन में ना भिजवा सका अचानक याद आने पर Meşgul olduğum için ben çanda göremedim. Birdenbire aklıma geldi. Ben şoförüme verdim ki merkeze göndersin. और दी और उसको मिशन में भिजवाया कि जाके चंदा Gönderdim ki git ve çanda ver merkeze giderek ve bana başka bir iş için dışarı çıktım. इस्लाम में Bu arada dışarıdakiler उनके हमसाये के दफ्तर में komşusunun bürosu ateş aldı और जलकर खस्तर हो गया ve yanarak kül oldu. कहते हैं मुझे फोन आने शुरू हो Diyor ki bana telefonlar gelmeye başladı ki senin büron ateş almıştır. पहुंचा Ben hemen oraya gittim. तो कहते हैं मेरे दिल में ख्याल है Diyor ki kalbimde aklıma geldi ki bu nasıl olabilir? Ben Allah-u Teala'nın कादर कुर्बानी करने वाला भी हूँ Allah-u Teala için özveride bulunan birisiyim. लेकिन अल्लाह की शान देखें Fakat Allah-u Teala'nın şanına bakın. किस तरह मान रखा Allah-u Teala nasıl benim fikrimi doğruladı. मौजूद दीवार मुल्क होने के Duvar ile bileşik olmamıza rağmen benim bürom tamamen korunmuş kaldı. और इस दफ्तर में उस वक्त Ve o büroda o zaman भी मौजूद थे şirketin büyük bir parası dahi vardı. दो दफातर बल्कि इनसे İki büro birlikte olan yandılar fakat bunun bürosu tamamen korunmuş kaldı.
Diyor ki hemen aklıma geldi. कि यकीनन चंदे की Bu şüphesiz çandanın bereketidir. और साथ ही Ve hemen इल्म भी है इन लोगों bilgisi dahi var. Bilgi dahi vardı bunlarda. Yalnız bilgisiz değildiler bunlar. Diyor ki aklıma geldi. को। मेरे ख्याल है Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir ilhamına dikkatim çekildi. Bu ateş senin kölen, hatta senin kölelerin dahi kölesidir diye ilham inmişti Mesih Maud Aleyhisselam'a. Diyor ki böylece Allah-u Teala Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın adına bir kölesine dahi zarardan korudu. Zarara girmekten. Başka bir olay Gamiye Amiri beyan ediyor. कहते हैं Diyor ki हमारी एक रीजन bizim bir regionumuzun एक जमात bir cemaati, के मोहल्ला में orada bir muallim vardır. उन्होंने बयान किया Beyan etti. कि हमारी जमात से एक Bizim cemaatimizden bir dost Sunduba जब मैंने खुतबा सुना hutbeyi dinledi. ईद के बारे में Vakfe Cedid konusunda geçen sene और नए साल का जब ऐलान ve yeni yıl ilan edildiği zaman बयान किए जब मैंने olayları ben beyan ettim. तो उन्होंने 500 डिलासी 500 cilasi eda etti. और Ve कहते हैं कि अल्लाह ताला dedi ki Allah-u Teala lütfetti. कि इस साल Bu sene फसल दुगनी हुई onun tarlası 2 kat meyve verdi ve o जो वादा किया था 500 verdiği söz 500 dilasi वादा किया söz verdiydi fakat डिलासी कर 1000 cilasi olarak çanda verdi. 2 kat. Sonra जो आमद थी जमीन onun geliri tarladan को कहते हैं उस पर उन्होंने जो ज़कात onun üzerinde बंडल दी arpanın 10 bundeli verdiydi. O kadar fazlaydı ki 50 bundel verdi. वो ज़कात अदा की कई बोरे Ve yani bir torbalar. और Ve कहते हैं diyor ki कि वो अहमदी अहबाब जिन्होंने चंदे में बाकायदा हैं çanda da उनकी फसल पहले से बेहतर हुई devamlı çanda veren Ahmedilerin tahılı daha fazla olduğu, gayri Ahmediler diyorlar ki Ahmedi cemaatinde mutlaka bir özelliği vardır. Bunlar üyeleri her ne zaman Allah yolunda mal veriyorlarsa onların tahılı çok oluyor. फिर सिर्फ अफ्रीका Sonra yalnız Afrika'nın gayri गरीब मुल्कों के fakir ülkelerin अहमदी और मुआइन Ahmedileri değil, अमीर ममालिक के मुकामी zengin ülkelerin yerel insanları dahi onlara iman nasip olmuştur. उनकी कुर्बानी हुई Onların özverisinin örneksizdir. Almanya'nın Muballi yazıyor. कि एक जमात Bir में cemaatimizde Rodersheim cemaatinde उनको चंदे की तलकीन की çanda nasihatinde biz bulunduk. बनाएं अपना Çandayı çoğaltın और कमी को दूर करें ve eksiklikleri giderin. तो वहाँ Orada सदर जमात की अहलिया Sadr cemaatin karısı Alman Ahmedidir और बड़ी मुखलिस हैं ve çok ihlas sahibidir. उन्होंने जब कहा कि Dedi ki चाहते हैं कि biz istiyoruz ki cemaatin çandası çoğalsın. ये भी Ve अच्छा चंदा देने वालों की iyi çanda verenlerin Filistin'e girsin. Filistin'e 19.000 euro Ahmedidir. No mobile değil. Eski zaman, uzun zamanda beri Ahmedidir. 19.000 euro eda etti. Dedi ki ben araba satın almak için koyduydum, biriktirdiydim. Fakat kalbimde o kadar coşku doğdu ki कि हमारा जमात का नाम cemaatin adı खलीफा के सामने halifenin önüne çıksın. Onun için ben onu veriyorum. Ve Allah-u Teala'nın rızasını elde eden olayım diye ben onu veriyorum. फिर Sonra जर्मनी से ही Almanya'dan में bir öğrenci var. 500 यूरो का 500 euro वादा लिखवाया söz verdi. वालदैन ने कहा कि तूने Annesi babası dedi ki sen 500 nasıl eda edeceksin? उन्होंने कहा बहरहाल मैं Dedi ki ben bir yol bulup eda edeceğim. इसका जवाब Diyorlar ki onun cevabı Allah-u Teala tarafından şöyle geldi. Bir hafta içinde üniversite tarafından telefon geldi. Biz 40 öğrenciyi seçtik. जिनको यूनिवर्सिटी की तरफ से Onlara üniversite tarafından burs verilecek. अपना अकाउंट Sen नंबर hesabını gönder. भेजो Banka hesabını ki sana burs gönderelim. 1000 यूरो O da 1000 euro gönderiyor. Allah-u Teala bana 2 kat olarak verdi. फिर
Sonra İngiltere'den bir örnek vardır. Bizim बालम के Balham'ın bir arkadaşı var. Balham cemaatinin. वक्फे दीद के टारगेट Vakfe Cedid'in hedefinde biraz eksiklik vardı. अदायगी कर दी, Fazla para çanda verdi. कुछ कमी थी। Sonra yine eksiklik vardı. फिर कहते हैं Sonra diyor ki कि अगले रोज जब मैंने ertesi gün की, ben तो पहले तो ये था लोकल काउंसिल की तरफ से önce diyor ki lokal belediye tarafından bir mektup aldı ki çok fazla istiyorlar da servis charges olarak. मैं सोच रहा था Ben daha düşünüyordum. कि मुझे वक्फे दीद के Vakfe Cedid tarafından dahi mesaj aldım. मैंने Ben वक्फे दीद का önce Vakfe Cedid'in çandasını eda ettim. उसके अगले रोज ही Ve ertesi gün belediyeden tekrar mektup geldi ve mazeret ettiler, özür dilediler ve dediler ki biz daha önce sana mektup gönderdiydik. डिमांड का वो गलती से भेज दिया था। Hatalı olarak biz onu yazdık. करने के बाद Hesap yaptıktan sonra sen bana vermemelisin. Biz sana vermeliyiz bir rakam. कहते हैं जो मैंने चंदा वक्फे दीद Ve diyor ki ben Vakfe Cedid'in çandasını verdiydim. Ondan 10 kat daha fazla para bana vereceklerini söylediler. Böylece Yüce Allah imanın kuvvetlendirilmesi için hemen onu geri gönderiyor. फिर अल्लाह ताला Sonra Yüce Allah'ın और मिसाल hemen mükafatlandırmanın bir örneği Hindistan'dan vardır. वक्फे दीद की मालिक Vakfe Cedid'in malının bitmesi üzerinde Yadgir cemaatinde muhasebeci diyor ki ben oraya gittim. तो जो दिलाने के İnsanların dikkatini çekmek için तो एक खादम के पास गए, bir hizmetçinin yanına gitti, hadimin yanına. करने के बाद Vakfe Cedid çandası konusunda konuştum kendisiyle. उसने कहा कि सूद Dedi ki şu anda benim cebimde 1500 rupi vardır. Birisine vermek için ben onu koydum ve ona mutlaka vermeliyim. Siz Vakfe Cedid çandasını istedim. Şimdi ben düşünüyorum ki ne yapayım? Eğer çandanızı verirsem शख्स को कैसे अदा o adama nasıl ödeyeceğim? रुपए का मजीद Ve daha fazla para ben bir yerden bulamam. Her neyse dedi ki neyse अपना चंदा çantanızı ben veriyorum. 1500 eda etti gittik. कहते दूसरे दिन Ertesi gün मैं सेक्रेटरी वक्फे दीद हमराम की ben Vakfe Cedid'in bir dükkanına gittim. जेबों से पैसे निकाल Cebinden para çıkararak dışarı çıkardı. ढेर लग गया। Ve orada yığın haline geldi para. Dedim ki dün ben çanda verdikten sonra eve döndüm. जेबों से रुपया Öyle yerlerden para geldi ki आज कई हजार रुपए मेरे पास मौजूद bugün birkaç bin rupi vardır. Eskiden veriyorlardı, vermiyorlardı. अल्लाह ताला ने Onu verdiler ve Allah Teala böylece bereket verdi. फिर Sonra अमीर लोगों वो भी जो है amir zenginler अमीर तो नहीं लेकिन dünyanın gözünde zengin değil fakat cemaat bakımından zengindirler. Bir arkadaş var. वो केरलाई के Kerala'yı 10 लाख रुपया 1 milyon rupi çanda verdi. Onun hanımı, karısı Hristiyanlıktan Ahmedi oldu. और दुआओं Ve dua ve namazda çok dikkat ediyor. Çok ihlas sahibidir. Musidir. मियाँ बीवी मूसी हैं। Hatta karı koca ikisi musidir. Biz eve gittik. एरिया ने Onun karısı 5 लाख रुपए का चेक 500 bin rupilik çek verdi. इंस्पेक्टर ने कहा कि आपके मियाँ Muhasebeci dedi ki sizin kocanız 1 milyon verdi daha önce. Siz tekrar siz de veriyorsunuz. जवाब था उस खातून का O beyanın cevabı şöyleydi. जितने भी मिली हैं Biz elde ettiğimiz her nimetler çanda vasıtasıyla elimize geçti. Onun için istiyoruz ki sık sık çanda verelim. उसी की बरकत से हमारी Onun bereketiyle bizim ticaretimiz çoğalıyordur. हम चंदों से कोई Onun için çandalardan biz geri gelmeyeceğiz. Geri dönmeyeceğiz. फिर Sonra माली के मुबल्लिग लिखते हैं Mali'nin mürebbisi yazıyor. कि काई शहर में हमने जमाती Kayış şehrinde bir cemaat radyosunda Vakfe Cedid'in önemi प्रोग्राम किए ve mal özverisinin önemi konusunda programlar yaptık. Ondan sonra diyor ki cemaatlere tur attık. तो हस्ब तौफीक सब जमातों ने Her cemaat mal özverisinde az buçuk verdiler. भाई ने बताया Bir no mubayi anlattı. कि जब मैंने चंदा की तहरीक के Ben बारे में सुना çanda konusunda duydum. नकद पैसे नहीं थे Yanımda para yoktu peşin ki Allah yolunda vereyim. फैसला किया Ben karar verdim. कि मैं भी जरूर अपनी तरफ से जमात Mutlaka cemaate mutlaka bir şeyler vereceğim. पीछे नहीं रहूंगा
ve geri kalmayacağım diğerlerden. Ben ormana gittim. Orada eski ben kestim odunu ve ben onları yaktım ve korlar haline getirdim. Ondan sonra 20 torba oldu ve 20 ton satın alarak 50.000 frank verdim. Şimdi çok diyorum ki ben de mal özverisinde bulunuyorum. Polonya'dan adamın birisi yazıyor. Ben yıl sonunda Vakfe Cedid Murabbi Bey Vakfe Cedid konusunda nasihat etti. Benim yanımda 100 zuluti vardı. Polonya'nın parası vardı. O gün diyor ki Kadiyan Celsası dahi vardı 26 Aralık'ta. Benim konuşmamı dahi dinleyecekti. Paketi dahi bitiyordu cep telefonunun ve istiyordum ki mutlaka dinleyeyim. Diyor ki ben 20 zuluti satın aldım cep telefonu için ve 28 zuluti karım ve çocuğumun çandasını verdim. Ve sonra karar verdim. Biz geri kalan günlerde bir şey satın almayacağız. Ve evde var olan eşyalarla idare edeceğiz. Fakat kalbimizde bir istek vardı ki daha fazla para olsaydı biz onu dahi verirdik çanda olarak. Diyor ki biz dua ettik. Allah-u Teala lütfetti. 28 Aralık günü ben geri geliyordum. Bir arkadaş 12 zuluti vermeliydi. Dedi ki ben hatırlamıyordum. Şimdi al onu. Eve gelerek dedi ki bir hesaba baktım. Değişik yollarla 1290 zuluti hesabımda vardı. Diyor ki ben 3 seneden beri ben çalıştım fabrika fazla para vermediydi. Şimdi Vakfe Cedid yüzüyle benim hesabıma bu para geldi. Ve böylece diyor ki 1300 zuluti elime geçti. Sonra ben 300 zuluti daha fazla çanda verdim. Sonra diyor ki başka Allah-u Teala'nın lütfu şöyle oldu. Benim oğlum çalıştığı yer onun yılda bir defa maaşı çoğalıyor. Bu sene Aralık'ta maaşı çoğaltıldı. Fakat 31 Aralık'ta tekrar onun maaşı tekrar çoğaltıldı. Ve diyor ki bundan sonra bizim imanımız dahi kuvvetlendi. Tanzanya'nın Shianga'da bir cemaat var. Oranın ne mobayleri mal özverine katılıyorlar. Oranın muallimi yazıyor. Bir dost Ramazan Bey geçen sene biat etti. Yeteneğine göre Tehrik-i Cedid ve Vakfe Cedid'in çandasını yazdırdı. Yıl bitmesinden önce verdiği sözden 2 kat fazla çanda verdi. Sonra aile tarafından bir arsa verdi cemaate. Cemaat üyeleri hayret içinde kaldılar. Onlar için hayret vericiydi. Kaldığı yerde bazı kimseler alay ederek dediler ki bu adam öyle acele ederek bütün malını din yolunda bitirecek. Fakat o muallime dedi ki gerçekten Ahmediye cemaatine katıldıktan sonra mal özverisinin önemini anlamıştır şimdi. Diyor ki Allah-u Teala'nın yolunda mal özveride bulunmaya başladığından beri bu işim çok çoğalmıştır diyor. İnsanlar ne derlerse desinler bu yıl esnasında değişik yerlerde daha fazla arsa satılarak ve 2 bina yapmayı nasip etmiştir yapmak. Bu bütün Allah-u Teala'nın yolunda ve bir arsayı cemaate vermek neticesinde bütün bu bereketler elde edildi. Sonra Sierra Leone'un olayı vardır. İman ve ihlasda nasıl nev mübayiler ileri adım atıyorlar. Region vardır. Kot Loko. Oranın misyoneri Cibril diyor ki misyoner murabbisi bir nev mübayi Hamad ile alakalı olarak biz yeni bir cemaat kuruldu. Orada yeni nev mübayilerin cemaatidir.
Orada yaşlı kör bir bayan bir çocuğa yaslanarak benim yanıma geldik ve dedi ki ben söz vermediydim fakat bu 200 milyon çanda vermek için geldim. Lokal mürebbi dedi ki siz niye eziyet ettiniz, beni çağırsaydınız ben size gelirdim. Cevap dedi ki o beyan yaşlı kadının cevabına bakın. Fakir bir tahsil görmemiş kadındır. Birisi ben az para vermeye geldim. Onu dahi ben sizi evime çağırarak vereyim. Ben bütün sevabı elde etmeye çalışıyorum. Onun için kendim geldim vermek için. Ivory Coast'un regionu San Pedro'nun mübelligi diyor. Bir member vardır, üye Holy Belly. Diyor ki Ramazan'da telefon açtı bana. Vakfe Cedid çandası konusunda sordu bana. Dedi ki Ramazan'da çanda vermek, çoğaltmak gerekli midir? Ben ona dedim ki Ramazan'da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ve Mesih Muhammed aleyhissalatü vesselam'ın örneği buydu. En fazla infak fi sabilillah yaparlardı. Bunun önemi konusunda anlattım. Ve dedim ki Vakfe Cedid ve Tehrike Cedid'in çandası konusunda anlattım ki nasıl İşaat-ı İslam işleri için kullanılıyor bu çandalar. Ve dedim ki farz değil fakat kendi durumunuza göre mal özveride bulunmak Ramazan'da bu gereklidir. Her neyse hemen her ay 20.000 frank her ay çanda veriyordu. Söz verdik ki de gelecekte yalnız Ramazan'dan değil her ay durmadan 30.000 frank daha fazla çanda verecek. Özellikle Vakfe Cedid ve Tehrike Cedid çandası olarak verecek. Ve söz verdi ki bu yılın sonuna doğru Vakfe Cedid çandasını daha da çoğaltmaya çalışacak bu fonu. Diyor ki Allah-u Teala'nın lütfuyla Ramazan'dan sonra hala her ay başında lazmi çandalarını veriyor. İşaat-ı İslam'dan bahsediyoruz. Masraflardan bahsedildi. Burada şunu da söyleyeyim. Geçen sene Allah-u Teala cemaate 187 cami yapmayı nasip etti. Ve bu şu anda bunun dışında 105 cami yapılmaktadır camide. Yapım halindedir Afrika'da. Aynı şekilde 144 merkez kuruldu. Onların çoğu Afrika'dadır. Ve 45 merkez daha yapım halindedirler. Bunun dışında hemen biz merkez kuramıyoruz. Orada kiralık bina satın alınıyor. Kira olarak alınıyor bina. 731 merkez kiralık alındı Afrika'da. Diğer Asya ülkelerinde 632 merkezli kiralık merkezlerimiz var. Her neyse şunu söyleyeyim. Genel olarak Vakfe Cedid'in çandasının büyük bir kısmı Afrika ülkelerinde harcanıyor. Sarf ediliyor. Caminin yapımı bundan bahsettim. Bu iş dahi kolay olmuyor. Muhaliflerin muhalefetine başa kalıyoruz her yerde. Ama Yüce Allah'ın rızası için bütün bu işleri yapıyor cemaat. Ve Allah-u Teala'nın cemaatin ilerleme için verdiği sözü dahi vardır. Onun için Allah-u Teala'nın öz yardımı dahi geliyor. Kongo Kinshasa'nın bir olayından bahsedeyim. Oranın mübelligi yazıyor. Burada bir yer var. Bandora bölgesinde. Cemaatin kurulalı 2 sene oldu. Caminin yapımı devam ediyor. Oradaki Sünni Müslümanlar Ahmedilere eziyet vermek için bürolara şikayet etme konusunda bir eksiklik yapmadılar bizim aleyhimizde. Bir
faydası bulmayınca adam öldürmeye kadar gözdağı verdiler. Muhalifler başarıya ulaşamadılar fakat diğer taraftan caminin yapımı devam etti. Bir Ahmedi dost orada iş bölgesini gözetliyor. O dedi ki caminin yapımı esnasında bir gün üniversitenin bir profesörü Hristiyandır bize geldi ve caminin yapımında yardım etmeye başladı. Şöyle ki Ahmediler uzaktan kum getiriyorlardı onlarla birlikte. Kum getirmek için çalıştı. Bir tarafta mani oluyorlar camilere ve diğer taraftan gayrimüslimler yardım ediyorlar. Allah-u Teala'nın lütfu böyle dahi oluyor. Sonra Kamerun'un bir olayı vardır. Orada bu Ada Seneç Müslümanların şehri vardır. Şehrin bir mahallesi Dola şehrinin. Müslümanlar çoğunluktadır. Orada 2 sene önce cemaat kuruldu. Caminin yapımına girdik. Bölgenin administratör tarafından mektup aldık ki caminin yapımı durdurun. Durdurduk cemaati. Sormak üzerine öğrendik ki Müslümanların bir kuruluşu valiye ve bütün yöneticiler mektupla yazdılar ki cemaat terörist bir cemaattir. İslamiyetle bir alakası yok. Onun için camiyi yapamadılar. Propaganda İslami ülkelerinde vardır. Oradaki mollalar bunu yapıyorlar. Her neyse. Bunlar daha sonra bana dahi mektuplar yazdılar. Kendileri dahi dua yapmaya başladılar. İrtibata geçtiler. Diyor ki 1 ay sonra yöneticiler bizi çağırdılar bürosuna ve değişik yöneticilerin ve diğer kimseleri dahi çağırdılar Müslümanların liderlerini ve rapor okumaya başladı. Chief Administrator, Chief Müdür ve Müslümanların şikayeti üzerinde durduruldu bu caminin yapımı. Dedi ki biz durdurduk fakat biz Kamerun'un değişik bölgelerinden raporlar aldık. Cemaat Ahmedi Cemaati internasyonel bir cemaattir. Uluslararası 200 ülkede çalışıyor. 15 seneden beri Kamerun'da dahi çalışıyordur. Kamerun'da dahi birçok yerde cami yapmıştır. 200'den fazla ülkede çalışıyor. Her neyse dedi ki bu dini hizmetinde bulunuyorlar. Ayrıca halk hizmetini de yapıyorlar. Bu konuda dedi ki bazı bölgelerde birçok yerde temiz su için pompalar kurdular. Yetimleri bunlar yetiştiriyorlar. Çocuklara bilgi konusunda yardım ediyorlar. Sonra teröristler aleyhinde daima söz söylüyorlar. Cemaat barış ve dostluktan yanadır. Diyor ki kılıç ile savaş ile cihad değil kalem ile cihad yapılacak. Bütün bunları söyle diyorlar. Sonra dedik Müslümanlar, ekabirler, sultan ve diğer kimseler bunların toplantılarına katılıyorlar. Onun için bir sebep yok ki bunun camisini durduralım. Bunlar cami yapabilirler burada da. Raporu bitirince Müslüman liderler ne kadar ideyse ayağa kalktılar ve dediler ki bunlar kafirdirler. Biz onların kafir olduğuna inanıyoruz. Ve sizin raporunuzu biz sormadan biz onu hazırladınız. Biz ona inanmıyoruz. Yönetici dedi ki siz gidin buradan. Ben işimi biliyorum. Onlar sessiz kaldılar. Ve cemaat hatta dedi ki siz cami yapın. Ahmediye cemaatinin hizmetlerinin etkisi vardır. Her akıllı kimseyi mecbur ediyor ki cemaati methetsin. Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için çalışılıyor. Allah-u Teala yardımcıların ordularını gönderiyordur. Ve kendisi onların muhaliflerinin engellerini ortadan kaldırıyor. Nasıl Allah-u Teala'nın lütufları geliyor, onun bir olayının yanından bahsedeyim. Upper West Region'un Ghana'nın bir raporu vardır. O da diyor ki tebliğ için 60'tan daha fazla biat olduk. Cemaatin küçük bir camisi vardı. Bizim başarımızı görerek gayri Ahmedi Müslümanlar camimizin önünde güzel bir cami yaptılar. Ve o cami vasıtasıyla bizim mobillerimizi çekmeye çalıştılar. Zayıf bazı
Ahmediler oraya gittik. Sonra orada cemaat büyük ve çok güzel cami yaptı. Sonra bizim kendi üyelerimiz geliyorlar tabi camiye. Onun dışında gayri Ahmedilerin çoğunlukla oraya geliyorlar. Ve bizim cami dolmuştur. Ve onların camisi çok az azalmıştır. Boş kalmaya başlamıştır. No mobile'ın talim terbiye için orada dersler her gün yapılıyor. Cemaat her gün çoğalıyor. Allah-u Teala'nın lütuflarının birçok olayı vardır. Allah-u Teala verdiği sözleri doğrudur Allah'ın. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği sözleri tamamlıyordur. Ve gaybten yardım ediyordur. Ve inşallah yardım edecek. Bize o söz veriyor. Fırsat veriyor. Onun rızasını elde etmek için onun yolunda mal harcayalım. Ki Allah-u Teala'nın lütuflarına varis olalım. Allah-u Teala bize güç versin. Biz Allah-u Teala'nın lütuflarını cezbedenler olalım. Ben şimdi rivayete göre geçen sene 2021 senenin Vakf-ı Cedid'in kısa mektubunu ileri süreceğim. Ve bu sene Almanya Ocak gününde 2022 senesinin yeni yılı dahi başlamıştır. Geçen senenin raporu şöyledir. Allah-u Teala'nın lütfuyla geçen sene 64. yılıydı. Bunda Vakf-ı Cedid'in özverisi 12 milyona kadar aşağı yukarı ulaşmıştır. Fund sterlin olarak. Ve geçen seneden bu 742 bin fazladır. Dünyanın durumuna bakarsak Allah-u Teala'nın lütfuyla Allah-u Teala'nın büyük bir lütfudur. Bu sene dahi İngiltere cemaati birincidir. Para bakımından, çanda bakımından. Pakistan'ın parası düşmüştür. Onun için onlar çok az aşağı düşüyorlar. Buna rağmen onlar kendi güçlerine göre çok özveride bulunuyorlar. Her neyse İngiltere birinci derecededir. Sonra Almanya'dır. Ve Allah-u Teala'nın lütfuyla İngiltere çok iyi özveride bulundu bu sene. Ve Almanya ve İngiltere arasında çok fark vardır. Sonra üçüncüsü Kanada'dadır. Sonra Amerika, sonra İngiltere, Avustralya, Endonezya, Middle East'in bir cemaati Gana ve Belçika'dır. Kişisel para vermek bakımından birincisi Amerika, sonra İsviçre, sonra İngiltere'dir. Afrika'da Gana, Mauritius, Nigeria, Burkina Faso, sonra Tanzanya, Sierra Leone, Liberia, Gambia, Uganda ve Benin 10. sırada. Allah-u Teala'nın lütfuyla katılanların sayısı 1.400.000 olmuştur. Den fazla. İngiltere'nin 10 büyük cemaati sıraları şöyledir. İslamabad birinci derecede, sonra Farnham, Worcester Park, Chim South, Aldershot, Birmingham South, Walsall, Gillingham, Guildford. En büyük 5 region Beytül Futuh, ikincisi İslamabad, sonra Masjid Fazıl, sonra Beytül Ehsan ve Midlands. Atfal bakımından 10 cemaat İslamabad birinci derecede, Aldershot ikinci derecede, sonra Farnham, Roehampton, Guildford, Ewell, Regentford, Beytül Futuh, Walsall, Birmingham West. Parayı elde etmek için Almanya'nın 10 lokal imaretleri Hamburg birinci derecede, sonra Frankfurt, Gross-Gerau, Wiesbaden, Ditzenbach. 10 ilk cemaat Redermark birinci derecede, sonra Rodgau, Neuss, Rödesheim, Mediabad, Freiburg, Könau, Rodersheim, Frankenthal, Koblenz ve Nidda.
Atfal çocuğunda 5 region Hamburg birinci derecede, sonra Hessen, Southwest Hessen, Southwest Tonson, Hessen Mitte, Rhineland Falls. Kanada'nın imaretleri para bakımından birinci derecede Guam, sonra Calgary, Peace Village, Vancouver, Brampton, West. 10 büyük cemaat Kanada'nın Hadika Ahmet birinci derecede, Milton West, Bradford, Durham, Milton East, Regina, Ottawa West, Winnipeg, Milton Mountain, Abbotsford. Atfal'ın bilgileri Vaughan, Peace Village, Calgary, Toronto West, Brampton West. Atfal'ın ilk 10 cemaatleri Hadika Ahmet birinci derecede, sonra Bradford, Durham, London, Milton West. Amerika'nın 10 cemaati para bakımından Maryland, Los Angeles, Detroit, Silicon Valley, Boston, Austin, Phoenix, Syracuse, Las Vegas, Fitchburg. Atfal bakımından ilk 10 cemaati Maryland, Los Angeles, Seattle, Orlando, Austin, Silicon Valley, Phoenix, Fitchburg, Las Vegas, Ryan. Pakistan'da Chanda Bal ilk cemaati birincisi Lahore, sonra Rabwa, sonra Karachi. İllerin İslamabad birinci derecede, sonra Faisalabad, Gujarat, Gujranwala, Sargodha, Multan, Umarkot, Hyderabad, Mirpur Khas, Dera Ghazi Khan. İlk 10 cemaati İslamabad, Defense Lahore, Township Lahore, Clifton Karachi, Darul Zikr Lahore, Model Town Lahore, Gulshan Iqbal Karachi, Samanabad Lahore, Azizabad Karachi, Allama Iqbal Town Lahore. Atfal bakımından birincisi Lahore, sonra ikincisi Karachi, sonra Rabwa, üçüncüsü Rabwa. Atfal'da illerin merkezi şehirleri İslamabad, Sialkot, Rawalpindi, Sargodha, Faisalabad, Gujarat, Hyderabad, Mirpur Khas, Umarkot, Narowal. En fazla çaba sarf edenler Drigh Road, Mulpura Lahore, Gujranwala şehir, Baitul Fazl Faisalabad, Peshawar şehir, Zeligot Lahore, Kotli Azad Kashmir. Bharat'ın ilk 10 ili Kerala, Jammu Kashmir, Tamil Nadu, Telangana, Karnataka, Odisha, Punjab, West Bengal, Delhi, Maharashtra. Cemaat Hyderabad birinci derecede, Qadian, Karolai, Vachaparyam, Coimbatore, Bangalore, Kolkata, Calicut, Vishinagar, Melapalayam. Avustralya'nın 10 cemaati Melbourne, Non-Warren, Castle Hill, Marston Park, Adelaide South, Melbourne, Berwick, Perth, Penrith, Adelaide West, Wollongong East. Melbourne, Warren, Castle Hill, Marston Park, Adelaide South, Melbourne, Berwick, Perth, Penrith, Adelaide West, Blacktown ve Canberra. Atfal'da Avustralya'nın cemaatleri Melbourne Lawn, Warren, Adelaide South, Berwick, Logan East, Perth, Castle Hill, Melbourne East, Mount Duke, Penrith, Westburn, Wisborne, Central. Onların durumları böyledir. Allah-u Teala bütün para kazanların mallarına bereket versin, nefislerine bereket versin. Amin.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله